Usa nga mas makusog nga kampanya para han mas paspas nga biyahe. Iginmando ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon an hingpit nga pagpatuman hin no obstruction policy ha bug-os nga kahilabaan han Daang Maharlika tikang ha Aparri tubtob ha Mindanao. Ini in kasumpay han naobserbaran nga pira nga parte han highway ha Samar in ginhihimo nga parkingan hin mga sarakyan. Sumala kan Dizon, nakikipagsumpayan na hiya ha Department of Transportation ngan Department of the Interior and Local Government para hin istrikto nga enforcement, labi na gud nga ginlalauman an pagdagsa han mga biyahero ha tiarabot nga Semana Santa. Gintagan gihapon han Secretary hin deadline an ngatanan nga regional offices han DPWH. Kinahanglan human an ngatanan nga reblocking and road repair san-o matapos an bulan han Marso. Igin-insistir ni Dizon nga kinahanglan completely passable ngan waray ginaayad nga dalan ha mismo panahon han bakasyon. Samtang, tututukan liwat an pag-ayad han mga drainage system ha Maharlika Highway basi matapos an problema han pagbaha. Sumala han DPWH, kaparte ini han direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga i-rehabilitate an nangunguna nga dalan han transportasyon han nasod. Nag-uusap nga kami ni Secretary Banoy, ni Secretary Jonvic Remulla, lalong-lalo na sa padating na Holy Week. Kailangan talaga magkaroon tayo ng no obstruction policy at enforcement sa Daang Maharlika, from North Luzon to Mindanao. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.